Sunce se eno kao vreteno nad gradom vrti i glavom klima. Sve u meni danas šareno i u tebi je možda šareno, u nama svima šarenog ima. Bila je zima, prošla je zima, tu negde blizu, ali ne znam gde je, vetar se topli, vrti i smeje, čupka nam kosu i krošnje njiše. Bile su kiše, prošle su kiše, sad sunce eno kao vreteno, ispreda gradom nešto šareno i miriše. Reci mi zašto s tobom u hodu odjednom danas govorim tiše? I zašto misli neku dodu pa samo trepćem i ništa više? Kad ispod lipa senke se ruše, zašto sam tako odjednom smušen? Pa kad te kući i škole pratim, sve ne bih hteo da se vratim, već dugo stojim i dugo ćutim, pod vetrom toplim i suncem žutim, a u glavu mi nebo stalo, još pomalo, čega pomalo, svega pomalo. Ako se setim, ja ću ti reći i u te.